Zaj phaj thib 140 kiag tawm lawm. Nyob rau phaj no kuj zoo saib lom zem kawg nkaus, ua ntej nej mus saib thov nej pab mus kod like, kod share, kod subscribe phwb pem kam lees cais rau Zaj thiab txiv ntxawm los thiab ua tsaug ntau ntau. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Zaj, tus neeg tshaj lij thiab muaj peev xwm. Tsam hnub no yuav laj nyob tag npaum no ne. Laus lawm thiab mas, mob ib ce dhau li lawm. Ntshe yuav tau mus yuav lawv cov tshuaj yej coj los haus pob. Tab sis mas hnub no tus Zaj ntawd tseem sib rov qab tawm ua twg lawm thiab ne, ua cas kuv tus xeev laus no sawv los txog yeej tsis pom tus Zaj ntawd li lawm. Tus Zaj ntawd ua dab tsi lawm tiag ne? Xuas no nyuj nees los ub no tsis muaj lawm mas tus Zaj ntawd mas tau zoo nyob tau zoo lees dhau lawm, tawm xa las ve rau ub rau no nkaus lawm xwb. Tsis zoo li puag thaum ub puag thaum ub kuv tus xeev laus no tseem yog ib tug xeev laus uas tej tsiaj tej txhu ntawd tseem muaj ntau mas, tam sim no mas tus Zaj ntawd twb xaj mus de zaub nees de zaub npua ua ub ua no lawm os. Tab sis tam sim no ib tug tsiaj ib tug txhu los tsis muaj li lawm mas tus Zaj ntawd tau zoo nyob dhau li lawm. Hnub no yuav ua dab tsi tiag ne kuv tus xeev laus no na? Yog lawm lauj, tab tom Zaj rov qab tsis nyob lawm ntag. Zaj lub niag computer saib lub neej yav pem suab tseem nyob tod. Yog lawm, tua kees, tej zaum Zaj yuav cem tab sis mas nyiag mus saib tiv tod, nyiag mus saib cov hluas nkauj uas pob tw loj loj thiab mis loj loj tom tiv tod tej zaum Zaj yuav tsis cem rau qhov tsis yog tua kees lawm ne. Yog lawm lauj, yog lawm lauj. Yog lawm lauj, hnub no sim muab tshawb saib cov hluas nkauj hauv tiv tod, cov pob tw loj loj thiab cov mis loj loj tso. Tab tom Zaj mus xam las ve lawm ntag, yog lawm lauj, saib ib leeg thiaj li os. Zoo nkauj zoo nkauj tiag tiag tiv tod no. Tib co haib xwb hauv no, ntuj, haib dhau li os. Cov no nyuam yaus saib tsis tau lawm. Haib tiag tiag cov no. Tab sis mas tsis pub nyuam yaus saib lawm. Qhav tiag tiag. Haib tiag tiag, haib tiag tiag, tib co xis xis xij nkaus xwb cov hauv no, tsis muaj tus tsis haib li. Ua, tus hauv no los haib tas zog thiab. Xov kua lawv cov saib xov tooj saib ib hnub ib hnub ib hnub tsis txawj duav li os. Lawv saib tsis tod ces lawv saib cov no xwb. Haib dhau li lawm, saib cov no tas mas tsis xav ua neeg li lawm lauj. Yuav tus xeev laus no. Tus zoo xws tus li, tib co duav muag muag pob tw loj loj mis loj loj xwb cov no. Zoo nkauj dhau li, cov hluas nkauj tsis tau no cuaj npaum nkaus tsis txawj tso quav li cov no. Haib tas tas li cov no. Tom kua cov nyuam yaus me me aiv xwb los peb txeeb xov tooj saib ib hnub ib hnub tsis kam rau cov laus li los. Lawv cov ntawd mas haj yam paub qhov qhav, saib cov no ib hnub ib hnub nkaus xwb. Saib cov hluas nkauj uas nyob hauv TikTok no tib co uas zoo zoo nkauj mis loj loj nkaus xwb cov hauv no. Qhov no yog saib TikTok xwb, nej txhob cem kuv tus xeev laus no nawb. Yawg, haib dhau li cov yawg. Xav ua neeg nyob li lawm lauj, saib cov no tag na. Tib co hluas nkauj TikTok no heev nkaus sav, thaum koj tus Zab ntawd nim kob nws lub qhov phiv dawm rau ib hnub ib hmo ib hnub ib hmo nim tsis tawm li yom. Tej zaum tus Zab ntawd yuav saib cov hluas nkauj nyob TikTok no ib hnub ib hmo nkaus xwb no. Tau qhua hais tias kuv twb pw lawm los tus Zab ntawd pheej tsawm zauj rawv ntawm nws lub rooj no li. Neb ob tug, neb yog leej twg ua li cas neb lam los taws kuv kev li? Wb ob tug no ces txawm yog Suav phais tswb ntag. Yog hais tias koj tsis xav mag phais tswb ces kav tsij muab nyiaj los tam sim no xwb ntag. Thov neb thiab, thov neb thiab, kuv tuaj no kuv tuaj mus ua si los xwb, kuv twb tsis nqa nyiaj. Thov neb, thov neb tsis txhob muab kuv phais tswb, kuv ntshai li lawm, thov neb tiag tiag li os. Koj tus me nyuam yaus kov ntswg ntawm koj, yog hais tias koj tsis muab nyiaj los rau wb ces zaum no wb yuav muab koj phais tswb kiag xwb ntag. Thov neb thiab, thov neb tsis txhob tua kuv, thov neb tsis txhob muab kuv phais tswb, kuv twb tsis nqa nyiaj tuaj li, kuv twb tsis muaj nyiaj os. Yog tsis hais tsis ntau li lawm, tus me nyuam yaus no, yog nws tseem tsis nqa nyiaj tuaj thiab ces muab nws phais tswb kiag tam sim no xwb ntag. Ua cas tuaj xam la ve no ho lam tuaj pom ob tug tub sab phais tswb ntawd ho muab tus nyuam yaus tod yuav muab txhom phais tswb ne? Tsis tau lawm, zoo li no kuv tus Zab no yuav tsum tau mus pab xwb mas thiaj li tag. Ua, cuab thaj no puas khwv ne? Ub, thaj tig xub ntiag rau nkawd tsis khwv lawm, yuav tsum tig pob tw rau nkawd thiaj li khwv. Neb ob tug neeg phem ntawm neb, neb yuav nyiag nyuam yaus tua phais tswb no los? Hnub no kuv tus kaus laus nees Zab no tuaj txog lawm, kuv yeej tsis pub neb ua phem rau cov nyuam yaus neb kiag li. Ib, koj tus tom koj yog leej twg? Xav tuaj heev los? Koj puas paub hais tias wb tseem ua tsi no? Koj xav tuaj heev los koj tus tom koj na? Ua li no koj yog leej twg tiag no? Kuv yog leej twg tsis tseem ceeb, tab sis neb ob tug neeg phem ntawm neb yog cov Suav phais tswb uas txhom cov nyuam yaus phais tswb no puas yog? Hnub no kuv tus kaus laus nees Zab no tuaj txog lawm, neb ob tug ntawm neb ces yeej khiav tsis dim kiag li ntag. Kuv ces txawm yog Zab tus neeg tshaj lij thiab muaj peev xwm ntag. Yog, ntsej muag tod tuaj thab plaub diam, wb muab ntsaig kiag xwb ntag. Mus. Koj heev yam yog koj tus ntsej muag no los? Koj tus ntsej muag koj, koj heev diam puas yog? Zaum no koj yuav tuag kiag. Saib leej twg tus xub tuag. Ris lus xeeb hwj huaj. Koj tus ntawm koj yog leej twg ua cas koj tuaj muab wb tua no li? Yog leej twg yog leej twg, zaum no nej yuav tuag kiag ob tug ntsej muag tuaj phais tsib no na. Tuag tsis tuag yom, ces yog suav phais tsib no, txhob tej nyuam yaus coj mus phais tsib no yog. Paub lawm los pom, tuag tsis tuag. Ua me tub, mus tsev nawb, mus tsev nawb, txhob tuaj tej no muaj muaj suav phais tsib li. Mus tsev nawb, ob tug suav phais tsib no kuv twb muab tua tuag tag lawm. Suav phais tsib ces, suav phais tsib ces yog koj, khiav mus tsev, tsis ua neej lawm. Ua, tus me tub tod ua cas kuv twb tuaj tua tau ob tug tub sab, ob tug suav phais tsib no twb pab tau nws lawm, ua cas tseem hais tias kuv yog suav phais tsib no? Hais tias tsis ua neej lawm, tsis ua neej lawm, yog dab tsi tiag ne? Ua cas tsis ua kuv tsaug tseem khiav lawm thiab ne? Kav liam mas, cuab thaij ib teg tso. Koj tus ntawm koj yog leej twg tiag no? Ua li cas koj tuaj muab kuv cov nav xab des tua tuag tas li lawm no? Koj tus ntawm koj tsis yoom khiav nawb. Es no yog nej xab des xwb. Tsis paub ne, tsis tau tua neeg ne kuv. Tsis paub tsis paub li cas no? Koj tsis paub hais tias peb twb tab tom ua tshaj ua suav phais tsib no los ua cas? Ua li cas koj ho tuaj muab kuv ob tug huam nab cuag no tua tuag tas li lawm no? Koj tus ntawm koj mas tsis yoom khiav na, hnub no na, tsis yoom khiav na. Ua li cas peb xab des xwb ua cas koj tuaj muab peb cov huam nab cuag xab des no tua tuag tas li lawm no? Qhov tseeb tiag nej xab des xwb. Tsis tau ne, kuv tus no tsis tau tua neeg ne. Tsis tau ne, kuv yeej tsis tau tua neeg tiag ne. Koj hais tias koj tsis tau tua neeg, rab ntaj nyob rau ntawm koj tes ne, rab ntaj ntawm koj rab koj tua neeg ntag. Hnub no mas txhom koj coj mus nplua xwb ntag, ua cas koj mus tua peb cov huam nab cuag tua tuag tas li lawm no? Tsis tau na. Tsis tau tua neeg ne kuv, khiav tsis ua ntaj lawm. Tus ntsej muag no tuaj muab kuv cov nav xab des tua tuag tas lawm tseem khiav yog yeej tsis tso tseg kiag li ntag. Cov hluas nkauj tim tod no mas tib co ncej puab dawb dawb tib co pob tw loj loj xwb, qhav tiag tiag. Saib ib hnub ib hnub los tsis txawm dhuav li. Txiv Xeev Laus, koj peb saib tsis tom zog ntawm koj na. Sab dhau li lawm. Zeb A Liab, ua li cas mus khiav teb tug tawm hwv lug txoj sia qhi li koj li na? Yog muaj dab tsi tiag na, ua li cas mus khiav tawm hwv lug thiab sab tag npaum koj li? Tsis paub kuv tus Xeev Laus tseem tab tom muab zaj lub niag computer saib lub neej yav pem suab no, saib tiv tod mas tib pom tib co poj laib los yog tib pom tib co da las hluas nkauj mas ub ncej puab mas dawb tsis dawb thiab pob tw mas loj li loj xwb. Ua li no koj tus koj khiav txoj siav qhi no muaj dab tsi tiag na? Txiv Xab Laus, ua li cas koj yuav muaj siab mus saib cov hluas nkauj tiv tauv koj tag npaum koj li os? Koj tsis paub hais tias hnub no Zab twb mus tua tuag ob tug neeg lawm, tam sim no lawv tseem tab tom muab Zab khi nram tiaj nrad, lawv yuav rho phom tua Zab no txiv Xab Laus. Es kuv los qhia rau koj xwb os. Zaj Liaj, muaj tseeb tiag li koj hais mas? Yog li ntawd lawv muab Zab khi qhov twg na? Txiv Xab Laus, lawv muab Zab khi nram chav puam nram dej npas nrad. Tsis tau lawm, yog li ntawd tas, yog li ntawd ces mus tsuag tsuag Zaj Liaj. Txiv Xab Laus, koj tsis saib tod seb, lawv tseem tab tom yuav tua Zab tod no txiv Xab Laus, saib tod na. Yog tiag sav, ua li cas cov ntsej muag tod Zab nyob Zab ho lam muab Zab tua li no li? Zaum no nej ces kawg mas kiag, kuv rab ntaj tawm plaws los soj. Zaum no nej cov tom nej mas tuaj tag nrho na, ua li cas nej ho lam muab Zab tua li no li? Ua li cas koj tua kuv? Ua, txiv Xab Laus, ua li cas koj lam tuaj muab peb tus neeg tua li no li? Tua li cas no? Nej twb yog cov muab Zab tua ntag, zaum no nej ces kawg tuag tag nrho ntag. Heev npaum li cas, tuag kiag ib tug lawm thiab sav. Zaum no ces khuv koj puas yog? Koj yeej khiav tsis dim kiag li ntag. Thov koj, thov koj txiv Xab Laus, thov koj txhob tua kuv. No yog, thov koj. No yog nej tseem tab tom yuav muab Zab tua pov tseg puas yog? Koj tus koj yeej khiav tsis dim kiag, zaum no koj ces kawg mas kiag thiab ntag. Ntaj hwj huam luav tawm xob yaj. Txiv Xab Laus, ua li cas koj tuaj muab peb tua tuag tas lawm os? Nej cov nyuag no tuaj pawg lug lawm sav. Txoj kev muab Zab tua pov tseg yog? Raug kuv tus Xeev Laus no rho tuj ntag tuj ntag ua nws pw pawg lug. Zab, pab tau koj los? Txiv Xeev Laus, pab tau kuv, pab tau kuv, koj sim saib tom koj ib sab seb. Ua li cas tus Zab ntawd ho hais tias kom saib tom kuv ib sab no ne, twb pab tau nws na. Yog muaj dab tsi tiag ne, sim tig mus saib soj. Ua, koj nyob dab tsi tom koj? Ua li no koj thaij dab tsi na? Koj tus nyuag txiv Xeev Laus no yog, koj puas paub hais tias Zab twb muab peb ob tug nav xab dees tua tuag lawm? Yog li no, peb ua tsis tau lawm, peb thiaj muab Zab coj los thaij rau tsham no. Ua li cas koj tseem muab peb cov nav xab dees tua tuag tas li lawm thiab no? Txiv Xeev Laus no na. Zoo li no mas tsis tau ntag. Koj tus nyuag txiv Xeev Laus thiab koj tus nyuag Zab no muab kuv cov nav xab dees tua tuag tas li lawm no. Tsis paub hais tias tej no yog peb thaij movie xwb cas no. Zab, tuaj muab nej cov nav xab dees tua tuag tas lawm thiab, nej thiaj muab Zab txhom coj los ua rau tsham no lawm. Es qhov no yog nej ua movie xwb. Tsis paub ne, kuv tus Xeev Laus no tsis tau tua neeg ne. Tsis tau lawm, khiav. Txiv xeev laus, rov qab los pab kuv tso. Ua li cas kuv tua neeg tsis txaus koj tseem tuaj muab cov neeg no tua tuag tas li thiab txiv xeev laus, rov qab khiav los pab kuv tso.